مرحبا دكتور زياد، كيف أعرف أنني مصاب بمرض توسع القصبات؟ Özellikle sabahları artan bol balgam ve öksürük şikayeti olan hastalarda aldığımız akciğer tomografisiyle bronşektazi tanısı koymaktayız. أنا أعمل في بيئة ملوثة وأدخن بكثرة، هل يمكن أن يسبب ذلك مرض توسع القصبات؟ Bronşektazinin en sık sebebi geçirilmiş enfeksiyonlar, sigara ve hava kirliliğidir. عمري 22 عاما، هل يمكن أن أصاب بمرض توسع القصبات في هذا العمر؟ Bronşektazi her yaşta görülebilir. هل التعافي من مرض توسع القصبات ممكن؟ وهل هناك مرضى تحسنت حالتهم؟ Bronşektazide uygun medikal tedavi ve cerrahi ile hastanın ilerlemesi durdurulabilir veya tamamen tedavi edilebilir. في حال إهمال متابعة وعلاج مرض توسع القصبات ماذا يمكن أن يحدث؟ Bronşektazi geçirilen enfeksiyonlara bağlı olarak lokal ilerleyen bir hastalıktır. Sonunda solunum yetmezliğine sebep olur. هل مرض توسع القصبات مرض مناعي أم وراثي؟ Bronşektazide kalıtsal ve bağışıklık sistem hastalıkları hava yolu harabiyetine sebep olarak bronşektaziye zemin hazırlayabilir. لدي بلغم كثيف ولزج مع التهابات متكررة، ماذا يجب أن أفعل؟ Şimdi yoğun yapışkan balgam durumunda biz genellikle balgam tahlili ve tomografi istiyoruz. Eğer balgamın akciğer kaynaklı olduğunu düşünüyorsak. شكرا دكتور زياد. Ben teşekkür ederim.